Chongmani sampai phairwrwk Tipra Motha teibo salbrum ragwi phaimani nukjagwi tongo salbrumno. Salbrumno hapango tongnai BJP bodol, yaksi bodol, Congress bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphai tongo juda juda voter rok. Abo hai kheno Bubagrani uansukmung naharmung samung bothorno hamjagwi Kakrabon amchaini SC seat ni juda juda voter 200 hai voter hai khe ba khorok nwi ra voter Tipra Mothani bana romphaikha. Borokno lamsogwi narwkha Tipra Mothani political secretary Sridam Debbarma khobwi TCF ni borom gwnang Kasko Tapos De Akosong. Kakrabon, Salgora elakani bororokno tini sini o mothao join khlai phaio. Je joining khlainai Tiprasa simi de? Chwng oro Tiprasa simi ya, chini oro jara kok wanjwi sanai SC borokni group theke bo, general group theke bo, borok jotono chwngbai tini oro thansa khe oro join khlai phaikha. নমস্কার। আমি কাকরাবন সালগড়া কেন্দ্রের, এসসি কেন্দ্রের, হ্যাঁ, আমার নাম কিরিমোহন দাস। আমি আগে ছিলাম TMC party, party করতাম। করার পরে আমার টিএমসির অল ত্রিপুরা স্টেট লেভেলের, তোমার জেনারেল সেক্রেটারি ছিলাম আমি। তারপর টিএমসি আমাকে সাউথ ত্রিপুরার ইনচার্জ করেছে। আমি যা বুঝতে পারলাম, টিএমসির যে, মানে, ত্রিপুরা রাজ্যের যে, মানে, চলছে সংগঠন, তা দিয়ে কোনো বিজেপির লগে কোনো ফাইট করা মানে সম্ভব হবে না। যার দরুন আমি চিন্তা ভাবনা করলাম, হ্যাঁ, ত্রিপুরা মথা দলে যোগদান করার জন্য। আজকে আমি কাকরাবন কেন্দ্র থেকে প্রায় সদস্য ভোটার নিয়ে আজকে এখানে এসে জয়েন করলাম। আজকে 33 বিধানসভা কেন্দ্র, কাকরাবন শালগড়া এসসি সিট, এখান থেকে প্রায় 200 পরিবার, 200 ভোটার জয়েন করেছে। আমরা তাদেরকে স্বাগত জানাই এবং আমরা আশা করি তারা আরও সংখ্যা বাড়াবে এবং আগামী নির্বাচনে এসসি সিটের ক্যান্ডিডেট আমাদেরকে উপহার দেবে। তারা প্রমিস করেছে, এটা আমরা গ্রহণ করলাম এবং আশা করি তারা এটা কথা রক্ষা করবে। Chini media person rokno, boni loge loge nai tongnai chini Tripura basi jotto khajani takhuk tei bukhuk songno ani khakchangni hamjakmung tei khulumung yapharwino ang apna sini bwskango kok thaisa thainwi sajagano. Kok wngkha chini Kakrabono. Chini je pasta BC, pasta BC o chwng 95% moto chini voter tabok wngwi tongo. Boni loge loge o SC je Trinamool Congress ni state level ni general secretary borom gwnang Kirit Mohan Das, boni loge teibo chini boni bini swkang Uttom Sarkar hinwi CPM party ni SC onchol secretary bobo chini loge o join rw phaikha. Eibabe chini sara 33 Kakrabon Bidhan Sabha kendro o chini onumanik tabok jodi se Bidhan Sabha nirbachon wng hwnkhlai chwng ba kaham result khlaino pass khlai manai. Teibo chwng nok nok thang tongo, nok nok thangwi chwng bujoklai tongo, nok nok thangwi rally khlaiwi chwng bujoklai. Chini sudu Tiprasa nogo ya, chini general poribaro chwng Kakrabon, Palatana, Kusamara, Kishorganj, tei omo Hodra thung jagao no chwng thangwi tongo. Thangwi tongwi chwng jaga jaga o chwng ek dui tin din pore khe chini oro joining roni bagwi kwbangma phai tongo. Haini bagwi no chwng asabadi bwskangni Bidhan Sabha nirbachono chwng kaham result nagwi no chwng pass khlainai. Jotono hambai.